Teisipäeval esilinastus Tallinna kinomajas Viktor Siilatsi dokumentaalfilm Tants vanakuradi vanaemaga, mis portreerib Pätsi ja Laidoneri aega ning baaside lepingut. Kohe asun vestlema filmi autoriga. Pätsi poliitilist tegevust ja moraali iseloomustas hästi tema lause, et vajadusel tantsib ta kas või vanakuradi vanaemaga. Viktor Siilats, kuhu teie dokumentaalfilm asetub, kas Magnus Ilmjärve teose hääletu alistumine radadele või pigem näete Pätsi ja Laidoneri tegevusele õigustusi nagu arvestatav osa Eesti ajaloolastest? Ma ei püüaks küll kedagi selles filmis õigustada ja jah, võib-olla siiski Magnus Ilmjärve on olnud see tubli ajaloolane, kes on toonud päevavalgele selle tõe, mida teised ehk siiamaani varjata püüavad. Miks Pätsu figuur on olnud teile tähtis, et olete teinud ka siis nüüd saanud valmis filmiga? Minu ettevõtte Eesti Video on läbi Eesti taasiseseisvumisperioodi jälginud kõike, mis on olnud Pätsiga seotud nii ausamba taasavamist kui ka siis juhuslikult sattus meie kätte see video, kus leiti Pätsi viimane asukoht ja tema matmispaik Buraševa vaimuhaiglas. Ja siis sellest ajast peale me oleme nagu jälginud ka neid tuvastamisi, ümbermatmisi ja nii edasi. Nii et see teema on olnud kogu aeg õhus ja me oleme uudistena sellest ka teada andnud rahvale. Maarja Vaino räägib neljapäevases Postimehes Pätsist kui ühest Eesti iseseisvuse sümbolist. Milline on teie hinnang? Ta on kahtlemata Eesti riigi looja. Ta on Eesti iseseisvuse raja ja selleks ta jääbki. Paraku, nagu tihti juhtub, et lapsevanemad, kes on oma lapsukesega kenasti ühele poole saanud ja talle võimaldanud selle kena ja lapsepõlve, nii et ta juba omal jal kõndida saab. Kui nad ei suuda õigel ajal seda kontrolli lapsele nagu lõpetada või kui nad isegi nagu arvavad umbes nii, et mina olen su sünnitanud, mina võin suuga hävitada, siis see ei ole õige seisukoht. Millise hinnangu film annab üldse Pätsi ja Laidoneri baaside lepingule ja kogu sellele perioodile? Ma üritan küll filmis mitte mingisugustki hinnangut mitte anda. Ma arvan, et see on selline kuiv faktide loetelu ja hinnangu peaks andma vaataja. Tants vanakuradi vanaemaga on siiski nimeliselt juba pealkiri, mis viitab hinnangule. No, Päts ise, tema poliitiline kreedo oli selline, et vajadusel tantsida kas või vanakuradi vanaemaga. Ja nii ta on, et ka see tants vanakuradi vanaemaga võib viia põrgusse lõpuks. Kui me räägime minevikust, siis kindlasti me vaatame olevikku ja vaatame ka tulevikku. Kas Pätsi figuur, Laidoneri figuur tulevad teile tuttavad ette ka tänapäevasest Eestist? Otseselt ju ma ei oskakski kedagi otseselt võrrelda ega kedagi sildistada. Küll aga kahjuks tabab see film tänapäeva küll, sest et kui me vaatame seda või vaatasime seda nädalavahetusel, kuidas haihtus õhku Estonian Air koos sinna paigutatud sadade miljonitega, või kui me kuulame seda, kuidas Jaan Kaplinski paljude poolt palavalt armastatud kirjanike luulet, kuidas tema esineb seisukohtadega, et ega Vene mõjusfääris oleks tegelikult päris tore olla, et ega need on sellised suhteliselt ohtlikud tänapäevased tendentsid, mille sarnaseid võrdlusi ja näiteid võib leida siis ka sellest filmist, aga enne teist maailmasõda.
Kui me räägime Pätsi vaikivast ajastust ja võrdleme seda tänapäevase poliitilise klikiga ja selle kliki poolt kehtestatud ka teatava poliitilise tsensuuriga, kas minu küsimus on liiga sissejuhatav või võib nende vahel leida mingisuguseid paraleele? No ma ise olen üks nendest võrdlejatest olnud ja olen ka korduvalt kriitiliselt välja öelnud, et Eesti tänases Eesti Vabariigis esineb tsensuuri ja esineb sõnavabaduse piiramist kõike seda ja olen ka öelnud, et vaikiv ajastu on tegelikult nagu tagasi. Samas olles seda öelnud, ma pean siiski ütlema, et ega vist päris ei ole, et kui ma midagi ütlen, siis ma kinni, ma loodan, et ma veel ei lähe. Et võivad küll ministeriumite suhtekorraldajad minu sõnu pea peale väänata, võivad ju meedia tegelased jätta need avaldamata ja nii edasi, aga otseselt oma vabadusega vastutama välja öeldu eest või avaldatu eest siiski ei pea. Nii nagu pidi seda tegema William Tomingas, kes trükkis täiesti süütu lendlehe ja kellest on ka filmis juttu ja kes pandi 8 aastaks vangi seadusalusel, mida tema teo toime panemise hetkel veel ei olnud ja need 2 aastat aga ära istus. Kas Pätsile tuleks püstitada ausamas? Päts on ise püstitanud endale ausamba tahkuranda oma eluajal. Ja see ausamas on hetkel taas avatud muistkaitse seltsi poolt ja ma isiklikult arvan küll, et ega rohkem ausambaid talle ei ole tarvis. Samas ma ei ole ka seda meelt, et seda olemasolevat ausamast peaks kuidagi hakkama maha kiskuma. Et sellised ausamaste sõjad, need näitavad tegelikult mitte riigi tugevust, vaid riigi nõrkust. Kuidas oleks pidanud Eesti Vabariik käituma 39-40 aastate sündmustes? Seda on praegu tagantjärele väga keeruline öelda, et on ju väga erinevat informatsiooni ja osa informatsiooni, mida meil on ette paisatud, on üsna tõenäoliselt ebatõene. Võib-olla olulisem on see, et Konstantin Pätsi võimulolek muutus mingist hetkest seaduse vastaseks. Ja kuidas nüüd sisuliselt aegunud juhiloaga juht siis oma liiklusvahendit juhib ja mida ta sellega korda saadab. See on rohkem nagu selline filosofeerimise, spekuleerimise küsimus. Igal juhul on see kõik, mis ta teeb, on ebaseaduslik. Ja meil oleks olnud võimalik ka jälgida, milliseks oleks Eesti Vabariik kujunenud sellise juhi nagu Artur Sirgi käel, aga seda me ei saa teada. Kas siis, kui riiki oleksid juhtima tulnud demokraatlikult valitud vabadussõdalased, kas siis oleks olnud midagi teistmoodi või oleks? Teame nüüd seda, et läks halvasti. Päts andis kõik algirjad, mis temalt nõuti. Ehk siis mõneti nagu aitas kaasa, võib-olla oli mingisugusedki muid võimalusi ikkagi olemas. Oluline on see, et rahva käest ei küsitud mitte midagi ja rahval ei antud võimalust midagi otsustada ega kuidagi käituda ega toimida. Päts ja Laidner otsustasid ainuisikuliselt kõike. Viimane küsimus, mida me teie filmist ja Pätsi ja Laidoneri figuuridest ja sellest ajastust tänapäeval õppida võime? Ikkagi see lause, et kui vaja, siis tantsin kas või vanakuradi vanaemaga, see oli see Pätsi kreedo ja vanakuradi vanaemaga tants võib viia põrgusse. See, kes loovutab 3 tilka verd, sellele võidakse järgi tulla, nii on vähemasti mõnes juttudes juttu.
Aitäh teile ja suur tänu filmi eest ning edu filmilinastusel ja loodan, et see film jõuab väga paljude inimesteni. Aitäh teile.